ikaze mu kiganiro cyacu uko biri. Ikiganiro cyacu uko biri, tudatinze reka tubagezeho amakuru ari kuvugwa mu karere mu rukerera rw'uyu munsi, nko mu masaa 9 za mu gitondo, saa 10 zishira saa 10, nibwo imirwano yubuye mu nkengero z'umujyi wa Uvira. Imirwano ikaba iri kubera yitwa Kaunga, yitwa Kakogota ndetse na Kaziba. Niyo imirwano iri kubera cyane cyane. Imirwano iri kubera yitwa Kakogota iri guhuza ingabo z'u Burundi n'umutwe wa AFC M23. N'imirwano yatangiye mu rukerera mu masaa 10 niko nari maze kubibabwira, ariko guverinoma ya Kinshasa yo yatangaje ko yamenye amakuru ko imirwano iri kubera aho ngaho Kakogota, Kaziba ndetse na Kaunga mu masaa 1:09 za mu gitondo, nibwo yamenye ko imirwano ihari. Hanyuma imirwano ikaba ikomeye cyane, iri guza cyane cyane ingabo z'u Burundi n'ingabo za M23. Ni imirwano ikomeye cyane. Amakuru ejo yarari nko ku manywa ku gicamunsi cy'ejo, nuko ibikoresho bya gisirikare, harimo imodoka za gisirikare, imbunda ziremereye n'imbunda zisanzwe, byari biri kuva mu mujyi wa Bukavu byerekeza mu bice imirwano iri kuberamo. Ubwo ngubwo ni za Kamanyola naho ngaho Kakogota, nafi ya Uvira. Amakuru yavugaga ko, ndetse hari amakuru avuga ariko tudafitiye ikimenyetso, amwe mu mashusho abakongomani bashize ku mbuga nkoranyambaga zabo berekanaga imodoka zigeze kuri 12 bavuga ko zambutse umupaka w'u Rwanda na Kongo, zikaba zaciye mu Bugarama kugira ngo zishobore kwinjira Kamanyola, zikomeza aho ngaho Kakogota ndetse na Kaunga, ndetse no mu mujyi wa Uvira, aho imirwano iri kuba, imirwano igamije gufata umujyi wa Uvira. Ibi biravugwa mu gihe i Washington kwa kane umusibo ejo, kwa kane hazashirwa umukono ku masezerano gati ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Delegation ya Kinshasa yamaze kugera Washington, kandi ni delegation nini cyane. Hanyuma mu bari batumiwe harimo na nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame, ndetse na Perezida wa Kenya William Ruto, hanyuma na Perezida w'i Burundi kuri Twitter Twitter ya Presidence ya Repubulika yatangaje ko Ndayishimiye nawe azerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho azaba agiye mu biganiro cyangwa mu muhango wo gushira umukono ku masezerano azasinywa hagati y'abaperezida babiri w'u Rwanda na Kongo. Aya na masezerano mu by'ukuri yari yaramaze gushirwaho umukono ku mpande zombi, kuko Ministre w'ububanyi n'amahanga wa Kongo Mademoiselle Therese Kayikwamba Wagner yarari kumwe na Ambassadeur Jean-Patrick Olivier Nduhungirehe i Washington mu kwezi kwa 7, nimba ntibeshe, nibwo bashizeho umukono kuri aya masezerano. Ikizaba gihari nuko n'abaperezida nabo bazaba bagiye gushiraho umukono, ariko birumvikana ko bishoboka kuba ari ibintu byanogejwe bikongera bikongerwaho muri aya masezerano. Mbere yuko yerekeza muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, Perezida wa Repubulika Paul Kagame yashizeho baminisitiri basha muri guverinoma y'u Rwanda, aho mu Minisiteri y'ububanyi n'amahanga nanyo tuza gutindaho cyane, kuko niyo ijyanye na diplomasi n'ibiri kubera imirwano iri kubera muri Kongo. Yashizeho Ministre wa Leta, uyu nguyu akaba ari Dr Usta Kayitesi, uyu yigeze kuyobora RGB, hanyuma akaba yasimbuye General Retired James Kabarebe, we yajyanywe kuba umujyanama mukuru mu by'umutekano na gisirikare muri Presidence ya Repubulika. Sibwo bwa mbere agiye kuba
umujyanama mu bijyanye n'umutekano n'igisirikare muri Presidence ya Repubulika, kuko mbere yuko aba ministre wa leta muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'ubundi yarari kuri uyu mwanya. N'umwanya asubiyemo none agiye kuba umujyanama mukuru ku bijyanye n'umutekano n'igisirikare. Ibi rero mu by'ukuri tukaba turi kwibaza impamvu ibi bintu bitatu bihuriranye mu gihe abaperezida bombi bagiye gushira umukono ku masezerano cyangwa kwemeza amasezerano yarangije gushirwaho umukono n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga. Hanyuma ako kanya imirwano ikaba yubuye mu nkengero z'umujyi wa Uvira, ndetse na retired General James Kabarebe nawe akaba yajyanywe nanone muri Presidence ya Repubulika kuba umujyanama mu bya gisirikare. Hano niho abakongomani benshi batangiye kwibaza mu mbuga zabo za Twitter, benshi bari kuvuga ibi bari gushaka kubihuza mu by'ukuri n'intambara iri kubera mu burasirazuba bwa Kongo. Ese wakwibaza gukora impinduka byo birasanzwe ko no muri Minisiteri y'Ubuhinzi naho habaye impinduka. Ministre Dr yitwa nde umunyabanga wa leta nibuka Dr Solange. Ba ministre n'umunyabanga wa leta nabo ni bashasha muri Minisiteri y'Ubuhinzi, nubwo ministre we yarasanzwe ari umunyabanga wa leta mu yo ministeri, ndetse na Dr Charles Murigande nawe yashizwe muri Sena nk'umusenateri ugiye muri Sena. Gusa ibi bikaba biri kwibazwaho mu gihe amakuru aturuka i Burundi yo Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga avuga ko ibiganiro biri kuba hagati y'u Rwanda n'u Burundi kugira ngo barebe uburyo umubano n'umutekano byashobora kugaruka mu Burundi ndetse no mu karere muri rusange, ko n'umubano wakongera ugasubukurwa. Gusa wakwibaza impamvu M23 yubuye intwaro, n'ubundi bari basanzwe bari kurwana hamwe na guverinoma ya Kinshasa. Bashinja ka guverinoma ya Kinshasa ko idahwema kubarasa ikoresheje drone na za Sukhoi, ndetse muribuka ko Mwenga yafashwe ndumva ari ejo bundi, nta misi irashira Mwenga ifashwe. Mu gihe twari twiteze ko ubundi bakagombye kureka ko hakabanza kabaye igikorwa cyo kuza kwemeza aya masezerano hagati y'u Rwanda na Kongo yarangije gushirwaho umukono mu kwezi kwa karindwi n'abaminisitiri b'ububanyi n'amahanga, ariko bo bahisemo kujya gutera mu bice bya Kakogota, Kaunga ndetse na Kaziba. Ntawe ubizi neza nimba aribo bateye cyangwa ni FRDC yabacokoje gatera, ariko ikijyari cyo nuko imirwano iri kuhabera. Gusa M23 yakomeje kuvuga ati ayo ni ibiganiro biri hagati y'u Rwanda na Kongo nikenera ko tugirana ibiganiro. Kwanza nabo bafitanye ibiganiro i Doha, barangije no shiraho umukono ku masezerano bita protocole d'accord. Ni protocole d'accord, ntabwo ari amasezerano mu by'ukuri, ariko ibiganiro bikazakomereza i Lome muri Togo, aho perezida wa Togo ariwe uzayobora ibyo biganiro nk'umuhuza washizweho na muryango w'ibihugu by'ubumwe bwa Africa Union. Reka tubitege amaso byabyo byose mu masaha ya mbere, mu masaha ari imbere turaza kumenya ikiri kujya imbere, turaza kumenya ese ninde ugenzura utu duce twa Kakogota, Kaunga, Kaziba, ndetse turaza no kumenya ninde ugenzura umujyi wa Uvira. Ciao ciao.